Stáit, duaischiste €4,000. Tá sé buaite ag Glór Cheatharlach agus sí Bríde de Róiste agus Emma Ní Bhroin atá anseo anocht leis an duais a bhronnadh dóibh. Comhghairdeas, a Bhríd. Bhuaigh sibh an chéad áit sna bailte móra. Cé chomh tábhachtach agus atá duais Ghlór na nGael do Ghlór Cheatharlach? Ana-thábhachtach do Ghlór Cheatharlach féin ach ana-thábhachtach don bhaile. Tá muintir na háite ana-bháúil agus tugann siad ana-thacaíocht don Ghaeilge agus do na himeachtaí go léir a eagraíonn Glór Cheatharlach agus rud difriúil ar fad anso nuair a bhíonn daoine neamhspleách agus ón taobh amuigh agus go dtugann siad aitheantas don na himeachtaí atá ar siúl agus na gníomhaíochtaí atá ar siúl. Cuireann sé sin go mór le stádas na Gaeilge. i gCeatharlach so táimid an-bhuíoch de Ghlór na nGael as sin. Bhuel, is maith atá an t-aitheantas sin tuillte agaibh. Cogar mé seo, an bhfuil sibh ag baint sult as an oíche? Ag baint an-shult as an oíche anois cé go raibh an Fhéile Idirnáisiúnta Pan Celtic ar siúl i gCeatharlach le seachtain anuas agus is míorúilt gur éirigh linn teacht anso go Ceatharlach mar tá 1,000 rud ar siúl thíos ansan ach áthas an domhain orainn go bhfuilimid anseo agus beimid ag rith ar ais chun labhairt leis na cuairteoirí ó na tíortha éagsúla. Bhuel, go raibh míle maith agaibh. Tá muid faoi an-áthas buíoch as an iarracht a rinne sibh teacht anseo agus an obair sin ar siúl agaibh. Á, ní fhéadfaimis é a chailliúint. Ok, go raibh míle maith agaibh. Míle buíochas. Ok, go raibh maith.